Pemirsa, saya ingin mengajak Anda kita ingin mengajak Anda melihat bagaimana isi akun media sosial milik Presiden Joko Widodo hingga Presiden Amerika Serikat tadi, Donald Trump ya, yang sudah menulis soal telolet. Nah, ini dia salah satunya nih, beberapa postingan Instagram di mana posting yang diunggah oleh akun Presiden Jokowi langsung diserbu dengan komentar netizen yang hampir beragam, ya ini Om telolet Om. Ini lucu sekali ya ketika akun milik seorang presiden Amerika Serikat dan juga Indonesia begitu memposting gambar dan juga tulisan yang serius, dikomentari dengan Om telolet Om. Itu dia, untungnya nanti pas doorstep tidak disebut Pak Jokowi Om telolet Om. Ada tidak ya wartawan Ya mungkin ada ya. menuliskan di kertas begitu Om telolet Om, kira-kira apa respon Presiden Jokowi? Itu dia pengen tahu juga sih seperti apa responsnya. Nah ini dia, akun Instagram milik Presiden Amerika Serikat terpilih Donald Trump yang juga mengomentari soal telolet. Awalnya ia bingung sebenarnya, apa sih Om telolet Om? Ternyata dijelaskan, seperti tadi kita sudah bicarakan ya, ini merupakan sebuah klakson dari bus besar yang berasal di Indonesia. Dan ini memang bisa menyerupai nada-nada tertentu. Ini benar-benar lucu sekali, mungkin ketika Donald Trump mengatakan Make America Great Again, kemudian ada yang komentar, Om, telolet Om. Nah ini selanjutnya juga ada akun milik mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama yang juga dipenuhi dengan komentar yang sama dengan yang didapat oleh Presiden Joko Widodo dan juga Donald Trump. Padahal posting 3 kepala negara dan mantan kepala negara ini sebenarnya tidak ada hubungannya dengan demam telolet ya.